Bale bos keris diadongan itu. Wah, kami nggak belum. Cekak kami sih. Nawagang yang jero. Duaning jerone saning angkane nurangke keris puniki. Sakewanten manah titiang kantun sumania pisan. Ni makin sapuniki sanangkep jero. Ngiring adongan ngiring. Nah, itu marah. Keris jerone sareng nurangkene puniki. Yan presida keris puniki. Ngeranyeng ngereng nurangkene puniki. Wau jati jerone nuwe. Oh, yang lah. Kewanten yen enten presida ngeranyeng. Dan dadosne jerone sanen wenang. Oh, banget. Mangna pastikan. Mangna mejanten kumantian. Yang ngiring adongan jatuh. Nang aku pasti aku cari. Meladeng aku pasti sing kaya nyelepang keris. Men kudiang mau loh patuh, lengah. Mungkin mau bokaran jet masih uga guli lakuan. Kudiang keris yang mencelap. Kudiang sing nawa mau sing nule-nule bola. Patuh, itu lengah, ini lolo. Bokaran jalan buntu masih tabrak. Kudiang mentiang sing nawa. Ngiring apa nih? Men kudiang men mau. Penyalung macelempung sing bolong nih tiangan. Keduang ay. Longan mo. Ah, bodin belajar. Nah. Ngon ay keduang. Nakal sekali ini anak-anak. Aduh, ini cek panen gini. Kone nawanya baju galau cek nunggu. Abdi nakone ben. Sireng Sing ngelut. nyanang ragu. Kani gelut aben tiang. Kali apa dia ngelut? Kali apa man gelut? Tan wendan. Besekan mana depok besekan. Cian ngelut kebadak kene. Tidak tahu santun sopan. Sopan santun, Sopan santun. Maro mangki kena sijak perajaan jak lor kene biasa kan. Jangan tuh. Ini marah jadi mau kurang anyar. Oren jam nyamone nih. Oren jam Kita nyamone. kamu tuh. Mula biasa kene ke desa. Tuh, buang itu mah bawa main ke kukona. Saja. Ketilas kali bawa bedek. Juari gen kadang biasa. Janganlah meremehkan kaum wanita. Kita hidup harus harga menghargai, hormat menghormati. Saja tawang. Berdiri sama rendah, duduk sama tinggi. Nikah mah badeng, Bapak Kepala Desa. Yang sing batengan sih lebih ngasih banyak. Oreno ngelawan. Ngaji dua gen. Angkat dong awak-awak. Ajen nggak ibu bedek nah. Luas ke desa nah. Mudah san kebajangan yang. Aduh sing lah kena. Nyen sing bedek. Yang gedang nih bang. Yang timbal yo bedek masih. Sajo. Sebilang lepukin lulu jangan kejang lagi kene-kene au. Yan, menkengken yan. Wayan seng buang yan. Iseng. Yen sing ketang si sing mangale gae kalau krisis ngetur. Wak yo matungan. Kadena saja bisa ngarain timpalin nabdap, timpalin pangmelaksana ne rahayu, pangmelaksana ne patut. Dadak duduk ne patuh perhitungan, patuh daya buka jatlu. Mula biasa ngalegain ne kene-kene. Mula biasa kene tingkah mentas kagumenan ai. Mara
ada tiang lolo, ada tiang dugo na sana. Dok kebajangan tiang mudah na sana. Molo. Yan kene te uno. Sinas tibo nak medayo corah ni. Kemudian ni bakat ramah, Tiang ni bakal mau mo kene. Bong Bong mga libong. Lanu ni nga kapuri lang. Yo maro ko dan ka. Nga jit ni. Jit na ngebel. O tingah jang bel ni. Jangan ngenjet ni tulali. Aduh. Dia Diyan, kan diyan. pas ayo pasuk ke dia bener. Ini cara medah ni. Aing dumang dayane lo. Nani ku dia ni. Sujat ini nak kengkian kayan jero niki. Nak mulet dan bang. Keres sampun juang pengkaruan dia ni. Dia ni. Hah? Mini ajeng titiang banget nulung surga ngerenes nam jati ini pun Sumatera boyo wenten mana titiang pacang mekar di ten rahayu napi malih pacang purun mencanen iuk tine sangkani ngon titiang risampune presiden nyantenang mungwing suwabawa ne makakari anganing widya dari sana itu bedon saking kahayangan maplum mandi giling jagat rumah sak ngopi di dia mawinan menawi tepina kecalaran wit kristi yang puniki caw ini kesana nemu Ragone olas niku walian terus timpah dia. Oh, mana pasti ke anda muning ayang atur sira iring di tiang puniki batas kal matakon ya misi kene gitu nya rago matakon uling dunia dia kadang rago bangi pet dunia bepragat Bagong. Yan matake lena istri. Barangnya ampun yang tekapel. kestangaran sira pesengannya Mo. Sige, sige. nawagan sira geman di pesengannya sira pesengannya Yang sanitake nang jero. Mungkin wasan di dia. sira Wanta. sira Wanta. iwanta konen berangkat wanta wanda sira radis Nilok Tanjung wasan di dia. Lilo Bandung Ilo Tanjung li tawang li iketut tenang nih inyaman langsung Ni ngurah sepak. dayan bo di Subani yang orang adan pampasu bangin nih dayang ke lo Tanjung ya Ilo Tanjung oh menyama nyamo mendaga sira dan ya mo nih ada aneh ya mo nih adan ya lo cablek adan wah lo adan yo adan lo cablek makin sampun iki yang sampun uningin ragone yang maduning tala ragone sira niki mana tiang uning lagi bos tentang bang malet yang matur kene lo Tanjung kita masih lo cabla jadi lo pang pasti ke pedas nawa lah sing ada len putraning sang dateng rat puri kauripan aden semara pradipta kau coba di dewa sesuatu yang saken jagat kaurepan Nah, Pak Suryo. Puspa Puyung. Apoy, Keke do. nak bakti kan sang marago aku mah.
sing masalah. Kudiang men. Mapan jati-jati lo tuar nawang yen kudan gelang. Wala sing luwong asane. Yen pradil lo metedo metimpo ni gelah para kene makedado majujo. Kan bangun ya. Kalian Gelah ning lu bre. Usuru. Aku ketarang. Iya anak lo. Makan menlambe kabat. Peleh ban bangun sing kedaten bisa nang kaya. Aduh, nyeluk na ulung na bang. Ya nalu bajang jeget, metimpo bangunan. Dagong tiang ketelun metimpo tenan dinding atuh. Kudiang lang Udah nggak dong koma, itu aku ngeren si urusan. Melo, bangun ya. bangun lo bangun. Alah dalam bangsa gang. Wagong titiang siro dinding titiang. Si datong itu mah. Dia sempat sing mani, sing mani. Ratu doang. Ampura yang pisan sekian titiang. Duaning sane wau cah-cah yuk titiang mat. Yuk kene titiang tenun ngering lingis cokoride. Mang dedang cokodeo ngampura. Sing nyandang bin matur gitu. Mengane rumah sengon lah. Pane je buka dumene. Awet pejalan kelai. Aku dang desa kaden subamin. Neket dini rumah sengon lah. Pane je gelah nyanten ae ngasri. Kudukuan lo. Dukuan apa dan ini? Mang cokodeo pawika. Genahe puniki boyo je pedukuhan ratu. Men Puniki wantah tetamanan jagat sinuraja ratu. Pewidangan jagat sinuraja ane beli. Sing nawang kum sinuraja. Terus ya dan kurir baru. Penjarakan. Oh, patuh tuh penjarakan sinuraja patuh. Saya waktu. Aduh, tong becek kok sampun. Sampun rawuh iki. Nenek paling line. Oh, beli na paling nih. Paling. Oh, pantas. alo pinakedayang bulu. Nenten ratu. Titiang iriki ngaturang ayah. Titiang mawet saking pedukuhan ratu. Ya, Nu pinaka widangan panegara Oh, penjarakan. sendiri aduk Aryo di penjarahan. Oh, siang ayah may pemana di dia. Ngatur ngayang udiang. Sane mangken. Titiang ayat keras sekali riki. Kadar. Sampun nabi. Saya ajak dadu. Kanti lantas neket ini. Sebinane ngiring pemarin gelah. Untang tedujone ka pertama sing pang presiden ngatur ayam. Nah lo peditang ali bungon. Tulungin ya, Mak. Ini penjebot langsung apa kano keluar di tangkil ngepuyang onen tawang ngahidu penyan. Bang benar masih Oh, penjebot masih lo paling. kepenikangan le bunga. Jadi sing kene dia apa yang bungo penjebot. Nah, dok ewah urusan bunga beli meneken lo kan. Beli menek ngelapang bunga. Udah. Dalam beli. Lan paling malam. Mudah. Lah dini ngiring dan bagong. Yang barang kok lu. Mau tiang barang kok lu. Yang bareng-bareng. Iyan mula saking nekeng puas. Nekeng hati, Pak. Siapa? Ayah tuh kali bunga duwe. Wagong tiang jelema niki du.
mesiram. Kadang cai ngiring. Membekal sekat tali rupiah. Jeng mekejang ulung kok keket. Alim. Yen bakat cuang nyan. Ical seket tali. Tiang satak tali ngabopis tuh. Nge. Nge. Dia ngajong. Hoi. Dengan yang memami. Siapa jalan? Nen balon. Lo. Hoi. Edel. Amat temai bawe. Kemudian gitu. Sing manikin belah. Belah nawa kene san. Sing luwung ngasane. Yen prade makelo lo ngiring glamour raosan. Nyanan ada nak salah tampinya. Kawinan. Amang ne gladot nawan. Lo. Suat nang lah. Lo bang lagi lah. Sing luang kayu ne. Si pengantin. Lu bajang apa sebetul? Aku udah ngelangat cerik. Tidiang durung berbenak jenik Aku marah pengantin. nenten. Men? Tidiang kantun bajang. Lu baca. Cokor dewe sapunapi rapi. Lah. Sapunapi. Hah? Cokor dewe sapunapi. Lah. Inggih. Lah. Inggih. Buklan nu ano man. Loh, Beli sugriwo. lo. Gelah trumne lad. Dadas nih. Cokor dewe kantun truni sapudika. Gelah truno pidan. Yuk dingin. Kene jenah. Lo mirip Tuarnawa. Panegara pejarakan. Kata keng panegara kauripan. Udah tua mes meton. Mapan dini ngewangun karya agung mentaglingi. Nyanan disubani suut karya agung dini. Ngawet pengamilan karya itu dipurin gelang. Nah, ien mula sakeng nekeng tuas, nekeng hati. Ketujuan lo mula lakar ngatur orang bakti harap kepuri. Antas seseng ada mebinan-binan. Bakti kepuri dini, itu masih kepurin gelang. Ratu duagung. Bahkan di tiang ring lingis cokori dewa. Nalar iri-kireng ida duagung pejarakan. Patah ratu duagung. Nenten mebinayan batin. Ien pradesut karya agung dini. Ada galah mau tama, gelah mau wali budal. Ngungsi penegaran gelah. Kiring lah budal. Sapunapi, di tiang mangna presiden. Nyarangin cokor dewa budal sapunika. Pamit di tiang. Tumara kone bakti. Yang jadi pang mecina bakti ini kian bukti nih. Ratu duagung. Rasa nyalit mana di tiang. Pradana ngiring paling cokor dewa budal mereka ke jagat kauripan. Titiang puniki wang jero kelintang tamat pisan. Napi malah megenah iri kering gunung Ratu duagung. Iri kering jagat cokor dewa. Mejanten pisan sampun makue. Wang pawe istrine sane wikan-wikan. Pasti ke sampun pacangan orang ayaring linggis cokor dewa. Sampun anjeng sayang. Kudiang matur gitu.
Ien merasa tekin popo dan belok nama. Itu dipurin gelasing kuangan. Bau dana tanda mantri pengapih purine. Ada parekan, penyeruan, pengayah, ini mulut sandang lah karajak magen wirasa sing kuangan. Yen prade lo sing juari tekin kejang tuh. Kadang ada gelah. Apa sing kena ben, itu takonan. Gelahnya dia nuturin. Yen prade sing bani, nyanan gelah ngokasan. Ngerawasan pemekas ngajak yadi, gelah memisan mai. Tahu, gelahnya nyamatan lo, kamu kepedukuan, paundukan lo gelah. Dengar sang pang presiden ngiring pejalan gelah. Dadas syarat pisan kayun joka deonan sayang. Sangkaning lah bani ngeraup liburin maluan. Dia lo. Benyangan prade wenten galang. Tunggu yang misi benjangan, yen prade jani. Sane mangkin pamit di dia. Benjangan. Jani singa. Nenten, Yen prade ibinya. nenten Sud karyanya. di tiang saya. Semayani netegak gisyang lah. Yen prade wakasan. Makengken cari paripurna karyane. Yen prade ada penglemak karya. Mirip sing ada wakasan arawas gelah ken yadi. Galah gelah lakar mewali budal. Lupang presiden ngiring gelana. Inggih Ratu. Gelah tumben neket ini. Sing tawang enggak enggo puri. Sing gelah budal. Bang yang di tiang pacangin. Ini kemari.